Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowelasu ubonu bwa wenge di malalanga okalata mini ya bepasi beba mwemba mulonde mutoba nde na di malangamo esele biso dilonge mwenge nasengi doila Yesu na ya na mba o wumse egbeya na mwalalo na samba okalata su nya mienge ma bona Kristo. Amen. Nasengi doila Yesu na ya na mba o wumse nenge mulopo bwanga bwa awa mutu wedi na poi na moka na tano ole ya na tuwe na dina moloko meya munienge na umse na poi na monde na nyodi madiba malonge de nyonga meloko medi empepe mutima. E yende mbong na mabolano sise ya na wa tete dima wana lokomea yende mbong na mabolano sise ya na wa tete di mabola di bie o selondolasu o ealango o dina la Yesu Kristo. Amen. Mini ya bepasi beba mwemba mtoba ote neti la bena ebanja Yehova nde amabole dibie sontane na mbaki bamabusamo o mudumbu. Amen. Bona tete na bona yeye jitala ngedi di malanga bisomo mene nde na bapepepe bodi mawanda no ka bato basontane o dimene ditengene itena na titina tokisane nika ka bato babenama jena di wele bolambo na midio mejita mena di memba no na di biela su di wuto sumote bwanganga na edi apenda nyonga lele di memba na ponda ewo yanongo mange adi tino mbaki na bisomo mene de kana janga men no topo na bola di tinga me ote upula kwala na pasasu nya sontane na benenge yao la beteme di bo ninde lambo limbale mote ama numsele no lungela nunu makwale na nike mapoemo atoponde lubangu mbani kanya poemba jitalange yene pona we beteme di bena ba baise wa jala be jala be la mpapa todi manonge ponda nde uma wele sontane njewe na no wele obula nikanya tutele soa osenga njaya juki ala sango na mo ongwane wa oniponda yene yala e mabene epola tobotobo ebanja oten e mabisa be biso na bue na Yehova nde amabole di bie sontane na mbaki ba mabusamo o mudumbu olangi te mo liboki mene wa bene nde nyongi okobo so bwa tete ojakwane mona ate so abeamba di bie na abwa nyonga di bie longo. Ndé kéi ndé lambo léná dí ɓélá ɓɛnɔ́ ó ɓola póndá ɛ́sɛ̄ e túm tɛ́ dí māɓwánɔ́ nyóŋgá dibyɛ́ lá tetɛ́ ó mambo másū má loŋgɛ́. Múná tetɛ́ na múná yeyɛ, mún mwembá mú alɔ́ndɔ́ ndé owá na mbá ná dí bíye ó jakwanɛ tetɛ́ dibíɛ́ eɓánjá mɔ́ ndé á māɓolɛɛ́ dibíɛ́. Nde dibíɛ́ pɛ́ á māɓolanɔ́ owá wɛ́ŋgɛ̄ dí sí ɗoŋgamɛnɛ owá ónyólá kíɛlɛ na súɓa mɔ́ ndé á māɓolɛɛ́ dibíɛ́. Nín ka nyá a ɓee bisɔ́ ná dí ɓɛ́ ɓɛɛɓɛ ó wánda mɔ́ na ɓílɛ mɔ́ ó ɓetɛ́mídí ɓásū ɓɛ́sɛ̄ ó dina lá Kristo Yesu Sango. Amen. Na wa ndé masóma má tɛ́ŋgɛ́nɔ́ ó yéne yalamu yáō wá ó ɓolínɔ̄ bisɔ́. Ó léya bisɔ́ ná di ɓɛ́ njanda sísia á ɓɛɛ́ póndá ɛ́sɛ̄ nyá na dibyɛ́ lásu di wútō. Léya bisɔ́ ní ŋgeá e tetɛ́ onyólá míkúsa na ɓána ɓá nyué, onyólá ɓaɓówedi, onyólá ɓato ɓá ɓebowa, onyólá ɓá ɓéná ɓá tsákáɓɛ́, onyólá ɓá ɓéná ɓé msɔ́lɔ́kí na dibyɛ́ lɔ́ŋgɔ́ díwɛlɛ yúwɛlɛ maŋgeá másū. Léya bisɔ́ ní ŋgeá tetɛ́ onyólá mandáɓo másū má mbia méná má wanjédí. Léya bisɔ́ ní ŋgeá onyólá mwembá mɔ́ŋgɔ na diwɛlɛ ó díɛlɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ sɛ́tɔ ka póndá mambo má wásē ndé ka póndá mwɛ̌nɛ́ mú mawɛ́na wá mú ɗoŋgámɛ́ pɛ́ nyóla mɛ́sɛ̄ ónyólá ɓá ɓéná ɓá lakísánɛ́ owá. Télɛ wíndá mɔ́, mayiɓa mɔ́ŋgɔ má muyáó na má dibíɛ́ ma sí ɓeye ɓána ɓɔ́ŋgɔ́ ka mbúa ó dina lá Yesu Kristo. Amen.